Friend chong, hwnkhe chwng tini haino hai chini TET paper 1 ni chwng Kokborok class nailai tini. Chini Kokborok class hwnkhe naidi. Chini Kokborok syllabus ni je 4, 5 nong ni chwng thanaio tanghalok tei sinimari rokno chwng khlai laikha. Bangla bai hwno karok tei bibhokti. Arpore chwng tini nailainai 5 nong ni 5 number, Roman 5 number, swk tei sirno twiwi sawi manmung. Mane bochon tei lingoni somporke dharona. Bochon tei lingo somporke dharona, omo to motamuti chwng Bangla bai phano pori thung agi motamuti jotono mano. Apore chini 4 nongo khorang manju tei kokthai manju. Mane sondhi tei somas, omono chwng next o khlailainai class. Chwng tini swk tei sirno twiwi sawi manmungno chwng tini class khlailainai. Hwnkhe phaidi, naidi, friend chong, chini 5 nongni Roman 5 number, swk tei sirno twiwi sawi manmung, bochon o lingo somporke dharona. Chwng tak puila polainai swk ba bochon. Bochonno hwno swk, norok omo muitu narwkdi Kokborok bai. Bochon ba swk tamno hwnai naidi. Mung, mung mane bumung eba mung swlaini bangma bangya phunuknai kokthaino hino swk. Mane jekunu kaisa mung ba mung swlaini, romdi kwbang hwnwi samani kok ba kom hwnwi samani kok, obono hwno swk. Naidi, o jagao kaham khe buchidi norok, mung tai mung swlaini bangma bangya phunuknai kokthaino hwno swk. Naidi, swk ba bochon dal bwswk tong, swk ba bochon dal nwi. Swksa tai swkbang. Swksa tai swkbang. Omo muitu narwkdi. Swksano hwno ek bochon, swkbangno hwno bohu bochon. Norok sai mankha ek bochon tamno hin, bohu bochon tamno hin, norok agi bo swrwngjak. Ang bagwi omo kunu aswk kothin ya. Naidi, phunukmari ba udahoron. Phunukmari ba udahoron o jagao sakha. Naidi, swksani puila udahoron. Borok, chalai, aming, kokthai, buphang, bijap, rwngnok, a, langa, kiching, ang, nwng, nono, nok, awan, wa. Omo wngkha chini swksa ba ek bochono khobjak. Chini swkbang naidi, ang saono, video skip ta khaidi, norok pura naidi, hai khe buchi glak. Swkbang ba bohu bochon naidi. Borok rok. Thasing romdi oro borok hwnwi sakha ang. Oro khe tamo wngkha na swkbango khe borok rok. Borok hwnwi sakha mano chwng khoroksa borokno buchio. Abo wngkha ek bochon. Oro borok rok hwnwi saphuru wngkha hwnkhe tamo wngnai borok rok mane to kwbang. Obono hwno bohu bochon. Oro chalai mane chalai rok. Chalai rok wngkha bohu bochon. Aming, aming rok. Kokthai, kokthai rok. Rok gwnang, omo hai, mane kokthai rok mane kokthai kwbangma ta, abono hwno bohu bochon. Arpore buphang, buphang rok, buphang, buphang rok. Pore bijap, bijap rok. Arpore rwngnok, rwngnok rok, a, hwnkhe a rok, langa, langa rok, kiching, kiching song wngkha oro khe. Romdi o jaga ang, oro khe phaikha chwng. Nwng, norok, nono, norokno. Naidi, o jagao je nok, nok tai awan wa. Omo kaisa alada part. Ang nokno part chengmani sai khwnarwano. Chwng rok thepai sakhe simi chwng ko wngya. Chwng bwskango thepamani tongo. Jemon nok, hwnkhe langka nok. Jemon chwng wngkha gila manwi rok hwnwi sao chwng, abo hai rok no bohu bochon hwno. Oro nainani awan, awan o jagao chwng awan no belep belep hwnwi sakha hwnkhe bo, awan belep belep hwnwi sakha hwnkhe bo awang kwbangma wngwi mano. Aphuru wa, wa, wa no bo chwng wa botok botok hwnwi sakha. Botok botok wng sakha mane kwbangma abo. Omo hai kwbangmano tongo. Amono hwno bohubochon. Hinkhe ekbochon tei bohubochon. Hinkhe friends, chwng tei nai tongdi, chwng tabuk chini sir ba lingo o thanai chwng. Video aswk rok rwya. Naidi, sir, lingo no hwno sir. Norok Bangla bai lingo hwnma porikha na. Lingo ba sir tamno hwnna naidi. Chwla bai bwrwi sini rwnai kokthaino hwno sir. Mane chwla bai bwrwino sini rwnai. O kokthai chwla da na bwrwi. Abono hwno lingo ba sir. Ba chwng chwla bwrwi simi chwng sini riya. Chini sir wngkha dal bwrwi tongo. Naidi sir chwla, sir bwrwi, sir nwnwi, sir kwrwi. Sir chwla hwnkhe bo chwla kok jekunu sakha hwnkhe abo chwla hinwi sinimano abono hwno sir chwla. Jekunu kaisa sakha hwnkhe bwrwi hinwi sinimano abono wngkha sir bwrwi. Arpore sir nwnwi hwnkhe tamo wngnai, a siro chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Abono hwno sir nwnwi. Naidi udahoron naikhe chwng sai mannai. Arpore sir kwrwi. A kok sakha hwnkhe a jaga sir kwrwi. Abono hwno sir kwrwi. Bangla bai hwnkha hwnkhe naidi, sir chwlano punglingo, strilingo, ar uboilingo, ar kiliblingo. Amtwi khe porijago chwng. Naidi, example, udahoron phunukha naidi, sir chwla bo hai, yar, kwra, kwra mane bo kwra, kiching, swila, genda, tokla, chamari. Omo hai kok je omo hai saman jaga khe chwng omo chwlano hwno hwnwi chwng jesa phano sai mano, abono hwno sir chwla. Arpore sir bwrwi, tokjwk, mare, kwrajwk, bachwi, swima, wakjwk, hamjwk. Omono je sakha hwnkha hwnkhe omo hai kwbangmano tongo, aswk baiya. Ang nongno oro sadharon wngkha example phunukha ba phunukmari phunukha. Omono hwnwi je chwng sakha hwnkhe chwng jesa khe phano bo bwrwi hwnwi sai mano, abono hwno sir bwrwi. Nai naidi, chak sir nwnwi. Sir nwnwi bahai khe chwng sai mano borok. Borok to chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Aboni bagwi bono sir nwnwi hwnjago. Tok hwnwi sakhe chwng tokjwk bo tongo, tokla bo tongo. Aboni bagwi bo wngkha sir nwnwi. Wak hwnwi sakha. Wak hwnwi sakha hwnkhe wak bo wakjwk tongo, genda tongo, musuk, damiri tongo, tai tongo, beres tongo. Apore pun, punjua tai punjwk tongo. Omo hai rok je phaikha hwnkhe obo wngkha sir nwnwi. Mane jate a mungo ba bwrwi bo tongo, chwla bo tongo, am hai jinis no hwno sir nwnwi. Tabuk khe 4 number sir kwrwi. Sir kwrwi je kok sao, je sajago, a jaga o kunu sir kwrwi, chwla bwrwi kwrwi. Abo hwno sir kwrwi. Rwngnok, rwngnok mane to school, school to kunu chwla bo kwrwi, bwrwi bo kwrwi. Lama, lama bo kunu chwla bo kwrwi, bwrwi bo kwrwi. Bijap, bijap mane boi, kunu chwla kwrwi, bwrwi kwrwi. Swikong, omo bo kwrwi. Athukiri, malkhung, buphang, omorok wngkha kunu sir kwrwi. Omtwi rok sajak hwnkhe. Hwnkhe friends rok norok tabuk kaham khe buji mankha na, norok naiwi uansugwi naidi. Hwnkhe friends rok, chwng tai kaisa nai naidi, chini sir ba lingo, abar swk ba bochon. Omo wngkha duita oi ekta part, chini syllabus o, 2000 paper 1 o phaikha, 78 number o chini lingo phaikha, lingo. নিম্নলিখিত যে শব্দটির স্ত্রীলিঙ্গ নেই সেটি হলো, mane tolao je shobdo ba je word abo wngkha strilingo wngya a kwrwi a jagao, strilingo kwrwi abono swidi hinwi sao. Chini option ko bokti, kho hwnkhe shokti, go hwnkhe sagor, gho hwnkhe angna. Nai naidi, bo jagao bwrwi kwrwi. Bokti, bokti o bwrwi tong, bokti khaitini to chwla bo khaio, bwrwi bo khaio, chwrai bo khaio, khonoi bo khaio, bura bo khaio, bebak khaio. Tar mane o jaga tongo shokti, shokti to chwlani simi shokti kwrwi, bwrwi rokni bo shokti tongo. Tar mane o jaga bo tongo bwrwi rok. Arpore tei kaisa, ang omo saliya, omono right answer. Ongna, ongna mane to chini je tamo sasinai, chini je poribar no hwnwi uansuknai sidi, Kokborok bai sana thang khe abo bini direct nongkhorliya. Ongna o to chini nukhung a jaga o to chwla bo tongo, bwrwi bo tongo, amo oro bo tongo. Arpore sagor, sagor mane to sagor to kunu chwla bwrwi hwnwi kwrwi. Ang bagwi o jagani right answer wngkha sagor. Friends song, omo wngkha, ei omtwi rok khe phaio sample. Hwnkhe norok bahai wngjakha like tei comment khaina ta pokdi, ang tei bwskango tubui tongo Kokborok class, norok naisingwi tongdi ba nai tongdi khel khlaiwi. Norok tabuk phano ani channel no subscribe khaidi, khe subscribe khaidi, hwnkhe ang jephuru video upload khaio norok abo sai manani bagwi norok bell icon no click khai rwdi, hai khe norok buini se swkang nukglak ba karjagwi tongnai. Hwnkhe tei kaisa kok, friends song, norok jodi no paper 1 ar paper 2 jodi no apply khaikha hwnkhe norok to duita no practice khai tongo ba swrwngwi tongo, hwnkhe swrwngwi tongo hwnkhe norok bomo easy bomo hard comment khainani ta pokdi. Hwnkhe friends song, sudu ani video no simi naisingwi ta tongdi, poridi, poriya hwnkhe pass wngglak, chini somoi kwrwi kha matro tai 4 mas, 4 mas tongsio, omlai kaham khe swrwngdi, jotono hambai tei uisa.